ni ti nyin ŋuan kä yɛ, cɛ yɛ ner. Bi na lɛ biɛr kɛ ɣöö mi ci di bɛlɛ bä raar yɔɔp again. Walɛ, ɛ cäŋ kä kɛl, kä kɔn ɛ cäŋ kä kɛl, kä pay bäkɛl. Ɛ cäŋ kä kɛl, kä pay bäkɛl. Walɛ mɛ Monday kä kɔ, Monday kä kɔ cäŋ däär, mɔ ɛŋ kɛ tham. Ɛ Monday kä nɛy, kɛ cäŋ däär. Walɛ mɛ ɛ Monday kä nɛy kɛ cäŋ däär. Dɔ̱ŋ bi thurbil bɛ wuɔk ɔ lith ɛlɔ̱ŋ, kä cɛ kun nhiam. Kɛ ɣöö bi diɛl a kulɛ kɔc, bi thurbil a kulɛ kɔc. Yes, bɛ tekɛ nɔy. Ci leth nɛ video, cɛ wä nɛnɛ ci telephone ci leth, cɛ rɛ mi cɛ jɔ leth ɔ, cɛ duŋ kä wä nɛnɛ ɣä tɛkɛ mi ci tuɔɔk thin telephone ci leth ni jɛn. Min bɛ ŋa raar, ba raar kɛ gua̱th da̱ŋ rɛw, ti bä ruac thin kä kɛ very important lɔŋ kɛ news, kä kɛ very important news gua̱th da̱ŋ rɛw. Ji̱n bi rɔɔdu pal piny, bi news bikɛ share. Ca video bä yɛ li̱i̱ pä bia rɔ jɔl kɛ ben yɛn i̱ diaal bia la ni di ben ti ro̱ŋ kɛ jɛ la jɔ yɛn i̱ cɛŋ ni di ben kɛ first kɛ ni ti kɔn in kua video ni kɛ kua la share kɛ mi bum ni jɛ ni wä video bi share ba wä jiɛ ram ma te diɛn ma kɛ dɔŋ te la dan ta di pany kɛ kɛ dɔŋ te nin. Cɛ kɛ ji̱ Australia kɛ la ba wakä kɛ, ba wakä kɛ tɛkɛ ŋut kɛ nin. Ji̱ Canada cäŋ dɛr kä kɛ, ji̱ US cäŋ dɛr kä kɛ, ji̱ Africa thiaŋ kɛ wäär kä kɛ, kulɛ bi kulɛ wä ta̱yinɛ kɛ dɔŋ ŋutdɛ ɔ kulɛ mi̱i̱rɛ jɛn kä kɛ mi cɛ saa bärɔw kɛ saa bädäk kɛ saa bäkɛl kɛ Africa. So cɛ ner yɛn dɛ maarä kä Uganda, mɛn nyiɛ maarä kä Uganda, cɛ ner, kä kɛm ni kɔn diaal kä Arua, kä kɛm ni kɔn kä Bialɛ, cɛ yɛ ner bä, kä kɛm ni kɔn diaal cɛ kɛ kɛm kakɛ. Pɛlɛ bɛ kɛ ŋa kɛm ni dɔŋ kɛm lakin cɛ kɛ yɛn diaal kɛm ni diaal. Cɛ yɛ ner kä lɛr, cɛ lɛr kä malɛ. Cɛ nyɔ lɛr kä malɛ ni kɔn tia kä kɛm ni kɔn diaal rot bui̱na. Kä Panyido, Tharpam, bä diaal tia kä cɛ lɛr kä malɛ. Yɛn dä marä ti kɔn te kä Sudan, ti kɔn ni nɛ ca ŋa da wa kä Sudan kä thil wa wä kä thin bi rɛ jɛ kɛn South bä bɛjɛ. Cɛ lɛr kä malɛ. Cɛ lɛr kä malɛ kä ŋuanɛ kä Libya. Cɛ lɛr kä malɛ kɛ jɔ̱ŋdu nan lɛr yɛn gua̱a̱ nan wɛ̈ɛ̈ thi̱n. Ram mi ci duɔth rɛ yiër, cɛ ca nɔ kä ram mi ci wä kui̱ yiër, cɛ ca nɔ. Cɛ lɛr kä malɛ gua̱th ni kun diaal. Amanä yop mɛnɛ Kenya, kä kɛm ni kɔn diaal kä Kenya. Especially kä kɛm dan dhɔr in cɔal i̱ luaak Kakuma, kä Kakuma. Cɛ lɛr kɛ mal yɛn diaal. Ŋän ma ka telephone käp, cɛ lon i̱ wä lo̱w ni ji̱ ŋän busy lɔŋ, cɛ rɛm cia nɛnɛ, cɛ rɛm cia nɛnɛ waŋdä na thiaŋ, ɛ wä niɛn cɛ daw tɛ ti ŋuan ti lɛrɛ, ta ti ŋuan ti nuan, ti kuay straight. Cɛ thaŋkiɛn cɛ kɛ luäŋ, ta thaŋkiɛn ta rial thin gaat maar, ti ŋa̱th kɛ ŋäk kɛn kɛnɛ nyiɛ marä cɛ tha̱a̱ŋkiɛn bäkɛ rial thi̱n. Cu Johnny nɛ kɔn kä ɣöö tɛ gua̱a̱ mɛ lɛ̈ɛ̈l ɛn bä wä thi̱n ta̱a̱nä thi̱n. Tɛ gua̱th ti lɛ̈ɛ̈l tɛ lɛrɛ kɛ dɔ̱ŋ mɛ wa̱a̱ wä ben mɛ la bapɛ mucni yɛ mɛ tɔɔth thi̱n, but cɛn ca lär yɛ kɛn diaal. Nɛy ti kɔn tekɛ good communication kɛ ŋä ti guɛyɛ ɣöö nɛy ti dɔ̱ŋ ci ben kɛn kɛ ɣöö ba nuɔrä ɣaam bäkɛ lɛr ɣöö mɛ lɛr rɔɔdɛ. Thank you so much. Ya mal ti cia liŋ cia ruŋ ya ben ti. Kä li̱p ni yɛ bia ben yɛn diaal kä cɛ yɛ dee mɛ liɛp bä. Bä raan kɛ wä bɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ liŋ mi lɛ rɔɔdɛ kɛn mi bir la run. Kɛ ŋä la nöŋ ni yɛ mi bir la run. Kɛn ɛ muɔl mi lɛ rɔɔn jäl rɔɔn te di pany kɛ mi bir jäl mä run. Cä la ba kä yɛ ba bɛ go̱r ni wä tɛk kɛ ram mi kua tɛk ni jɛ kɛ ram mi kueth ɛ kɛ wä ci nyɛ ŋun ni wä la ba bɛ jön jɛn kɛ mial lɛ rɔɔdɛ ni. Kɛ jɛn ɛ mia ci lar ni te di pany kɛ jɛn ɛ mial lɛ rɔɔdɛ ni. Wanɛ thin wanɛ kɛ news. Mi lɛ rɔɔdɛ ɛn te di pany kä Jubɛ. Cɛ jiɔ cäŋ ɛ dan ci wur in cɔalɛ Santino, kɛnɛ wur yalä Kiir mëë cikɛ nyuur. Garä Bargazal, ca rɔ riɛw woc kä kumɛ Kiir. Garä Northern Bargazal, ama lual kulɛ ŋuan kɛn kualɛ cɔl kɛnɛ foolish majority, mi kua nööŋ Santino lɛ ŋuɔl mëë dan dɔŋ bɛ garä ma lual. A bɛ kä bɛ nööŋ bɛ kueŋ dee yɛ ci ma lual. Ɛ giɛr nyaŋ ca wä dee lɔ ca ŋuan ɛ kiɛ liŋ kɔ ŋuan ɛ kiɛ ŋuan li̱w kɛ lɔrä bath kɛ kamä mɔ. Ma ci community ma lual cɛ nyuur ci wä cieŋ no̱o̱ŋ kɛ jɛ ɛn dɛŋ wuɔl bä ŋuɔ̱t ɛ nak ni kɔn gaat ma lual. Ɛ gɛr nyaŋ. An tɛli mɛ kɔn gat mi lual a gier nyaŋ ŋuɛ ca nɛ bi wä ko̱r rɛy nuɔrä ko̱ thi kɔn mɛ kɛ lɛ kɛ nuɔrä kä thi kɔn border dhar kɛ nuɔrä. Kɔn gat mi lual a gier nyaŋ. Ma lual a gier nyaŋ community nɔ. Ala ba a wil kɛ Marial Bai, Majang Bai, Gɔŋ Machar, the rest of Northern Bahr el Ghazal. Whether dial cä kɛ jäl, Marial Bai, Majang Bai, Gɔŋ Machar, ɛn min cualɛ, whether cä kɛ jäl midan, ŋa̱cä kɛ cɛ kɔn jal thin jɛn kualɛ ŋäc ni thok janä. All these things, kɛ ti kɔ lar kɛ rɔ̱t yɛn ruac ni mɛn tɛbi. Ci garä Malual ca rɔ yɛn wuc, ca rɔ muc thiap ko̱r kä wuc, cikɛ bi te ko̱r, cikɛ bi la part of the ko̱r ɛmɛ tɛ̈r kɛ kɛ South Sudan mɛ naŋ kɛ rɛy nuɔrä mɛ. Ci ŋut tëëdi mëë cikɛ nyuur ɛn jam buɔɔr. Ca jiɛ kɛn ci Malual in kualɛ use kɛn Malual Buɔth Anyar. Cɛ lo̱ Malual Buɔth Anyar a wä bɛ wä yiëë kɛ nuɔrä. Ci Malual Buɔth Anyar cɛ lo̱ wä bɛ wä yiëë kɛ nuɔrä. Bi lɛ wänä Malual in ji̱ buath ti kɔn ni gui̱ rɔɔdɛ wä nɛnɛ. A jɛn nɛnɛ ɛ nuɔrä kɛ ɛn ɛ minɛ kɛ cu Malual in ŋäc ŋɔa. Cɛ bi rɔy thuk jɛ lap ni ba bi rɔy ni kɛ thuk nuɔrä ba wä translate kɛn. Cu Malual ɛ giɛr nyaŋ ŋäc ŋɔa cɛ lo̱ bɛ gatdɛ naŋ ko̱r kä cɛ lo̱ bɛ ko̱r buɔɔr. Ɛ bɛ wä tɛr ko̱r buɔɔr cɛ mi na kɔ lar kiɛrɛ wala wä yɛn garä buɔɔr ko̱r ɛ dundun ko̱r ganä buɔɔr. But kuala naŋ kɛ kɛn kɛ wä ba wä duŋ janä diaal ŋäc nɛ yɛ kɔn nuɔrä ŋäc nɛ enemy da ci nɛ enemy ci nɛ bi kɛn mi ca bɛ explain bä. Ɛ garä kɔn ti ŋuan kä video nä kiɛn ɛn wä ko̱r ɛmɛ ɛ ko̱r buɔɔr nɛ di kɔn ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ɛ ko̱r ni gua̱a̱ tuɔɔk thi̱n. Ɛ manɛ mɛ ciɛ cäŋ ɛ walɛ mɛ wä ko̱r ɛ ko̱r buɔɔr. Ɛ ko̱r nɛ jiɛn nɛ an ɛ kuɔl mɛ nyaŋ jiö na mɛ banɛ wä ko̱r yɛn ja̱a̱n diaal banɛ jiö wä cam kɛn ɛ ŋuɛ kɛ thɔɔl. Ɛ wänɛ mɔ ca ŋu lɛl mi ci na duɔl cikɛ wä nɛ yɛn a kɛ ɛn jɛn this week dia tuɔɔk kɛ this week kɛnɛ last month mɛ ca dɛŋ wuɔl ca nöŋ. Kɛ wee bi buɔr cikɛ wä yɛn ko̱r mɛ bɛ kɔn cop. Kɔn mi lu rɔɔdɛ wä nɔnɛ wuri nɔnɛ raan kä garä Northern Bahr el Ghazal. Nɔnɛ kɛ nhial ɛn garä Northern Bahr el Ghazal bɛ kɛn mi te nhiam ba ko̱r kul tɛɛr kɛn. Bi kɔn banɛ kulɛ wuc mi wä ko̱r wä thuɔ̱k. Mi wä ko̱r an kɛ nuɔrä wä thuɔ̱k can nuɔrä ku joc. Banɛ garä Bahr el Ghazal kulɛ wuc and then banɛ kulɛ a kuɔr kɔn buɔr kɛ wä kɔn master key ti kɔn ŋa̱cnɛ wä ŋu mɛ lɛ rɔɔdɛ kɛ garä buɔr ɛn tɔ. Mɛ cikɛ thuɔ̱k kɛ duɔlɔ ca kiɛ rɔ jiö kɛn kuɔn kuäärɛ wurɛ cɔalɛ Makuei Lueth. Jɛ ram nan kuma diaal kuɛ kɛ rɔn ni jɛn. Mɛ ci gua̱a̱ cu bɔ cɛ ŋu lɛl ɛ Makuei Lueth. Cɛ gaarɛ jiö nɛnɛ yɛn a mi ban lɛl jɛ nɛ. Kɛ ɣöö banɛ kiir kurɛ pressure kɛnɛ gaarɛ Warabu. Ŋän bɛ pressure kä wun nɛ ko̱r mɛ bɛ buɔr, ɛ ko̱r la tɛr kɛ jɛ buɔr, kɛnɛ ko̱r, kɛnɛ wur yalɛ col thɔn ba lo bä kɛ pressure. Cɛ garɛ pressure mɛ kuɛ lueth tin a cop ni kä wun noŋɛ Santino de wol nyɔa jɛ lu jɔ ko bɛ kul te mi jiɛ kɛnɛ garɛ Northern Bahr el Ghazal. Ci garɛ Northern Bahr el Ghazal ci ko ker cɛ mi cɛ kuen yɛ ca thuɔ ca ŋa̱c cɛ kɛn. Ci garɛ Northern Bahr el Ghazal ca thuɔ. Ca ŋa̱c cɛ kɛn wun ŋu mɛ lɛ rɔɔdɛ, ɛ garɛ Northern Bahr el Ghazal. Ca ŋa̱c cɛ kɛn wu ɛŋu mɛ lɛ rɔɔdɛ ɛ garɛ Northern Bahr el Ghazal. Ca thuɔ ca ŋa̱c cɛ kɛn. Mɛ ca thuɔ ca ŋa̱c ɛ garɛ Northern Bahr el Ghazal ɔ. Ci kɛn garɛ cikɛ tekɛ riɛk. Ɛn garɛ buɔɔr cikɛ tekɛ riɛk kam ni kiɛn ca guic kɛn ni ca ŋa̱c. Ca ŋu lɛl ɛ kɛn. Ca kiɛ rɔ nyɔk ɛ joc ji̱n kɛ ɣöö ko̱r ɛ bɛ gɔaa ɛn garɛ Northern Bahr el Ghazal mi ca kɔ lo̱o̱k kɛn ca lo̱o̱k ba ko̱r a tɛɛr kɔn buɔɔr. A ji̱n ta̱a̱dɛ pa̱ny ŋuɛ. No̱o̱ni ŋuɛn mɔny tuëël jɔw. Ni wä ti kualɛ ben thi̱n kä yɛ. No̱o̱ni ŋuɛn mɔny tuëël jɔw. No̱o̱ni ŋuɛn mɔny tuëël no̱o̱ni yɛ jɔw. Bi bɛ ji̱ bin tiɛw bɛ kä kulɛ wä no̱o̱ŋ kɔn tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ kɛn garɛ diaal bɛ kulɛ wä no̱o̱ŋ kɔn. Kɛ wee tha wä no̱o̱ŋ kanɛ ŋuɛn kanɛ jɛ no̱o̱ŋ. Ɛ riɛ bim cɛ thil dee mɛ no̱o̱ŋɛ. Ɛn duɔ̱ɔ̱r cɛ la duŋ ŋuɛn. So banɛ ŋuɛn banɛ jɛ no̱o̱ŋ. Mi canɛ ŋuɛn ku thuk kɛ no̱o̱ŋ. Ba rɔ kun na nuɔrä, banɛ jɛ lɛl. Nɔnɔ ca lɛl ɛ kɛn. Ci ŋu tëëdi. Ci ŋuɛn cɛ wä. Cɛ kɛ nuɔrä kɛ ti kɔn tekɛ bin tiw cɛ kɛ wä jiö no̱o̱ŋ ɛ na thun ɛ duël ɛ kun. Kä wiaa no̱o̱ŋ ɛ na kä ma päth nɔ kun cɛ ma päth nɔ kɛ tiŋ ɛ yɛ ba gaat na ba kɛ wä duan ɛ kɛn. Ba kɛ wä no̱o̱ŋ. Ba rɛy nuɔrä ba wä dääk kɛn piny nuɔrä mi diɛl mɛ kä ba rɛy bin tiɛw ba dääk kɛn kä ba rɛy nuɔrä kɛɛliw ba dääk kɛn. Cɛ kɛ wä thol. Ɛn täädi mɛ mi cɛ guic kä media ca gɔw mɛnɛ ji̱ bin tiɛw kɔn diaal cakɔ gɔw. Ko ji̱n cu jɛ misunderstand ɛn ko̱r ɛmɛ. Ko̱r ɛmɛ kamdan kɛ ja̱ŋ. Ɛn ɛ ja̱ŋ dee tɛ plan mi dee lɛl mi cɛ guic ko ca gatkiɛn bi nä därɛ kɔn go̱rä bɛ kɔn kuɔl. Cu jɛ bi naŋ liŋɛ ɛ gɔaa, mark my word, kä liŋɛ ɛ gɔaa cu jɛ bi naŋ. Ɛn nɛnɛ ɛ kɛ Bul, ɛn nɛnɛ ɛ kɛ Leek, ɛn nɛnɛ ɛ kɛ Dɔk, ɛn nɛnɛ ɛ kɛ Lak. No. Cuɛ naŋ nɔnɔ ciɛn jɛn ko̱r nan wä na min te na thin, min te na thin mi tuɔk ni ko̱r ma cäŋ wala mi nak kɛ kɔn ja̱ŋ ciɛn jɛn. Bul kɛ innocent. Bul pua̱nykiɛn kɛ innocent ko te Bul gɔw kä te Bul jiɛ. Ko yi ko bi ciɛ jiɔ cäŋ nan ci ben Bul in jiɛ nhial. Ci Bul in gɔw te kɛn piny ca kɛ nhiar piny. Bul in jiɛ ci ben kɛ nhial ca Bul in gɔw ca kɛ nhiar piny ɛ kɛn. Ko wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi ca yɛ bo̱th ram mi jiɛ ba yɛ guic cɛ rɛ mi jiɛ a yɛn diaal. Nɛ ŋä dɛŋ mi wi̱c jɛ mi cɛ gɔ̱a̱r pa̱ny di ŋui̱ puɔ̱ny ni kɛ lo̱c jiɛkɛ. Ko wi̱c mi jiɛ ji̱ ral a jiɛk puɔ̱nydu. So lakin ca ŋäc na ni jiɛ tɛ wun tɛ nhial. So ɛn ni jiɛ kä Bul cɛ tek kä garɛ cɛ tek kä community Bulä. Tɛ kä garɛ te kɔn ca bi lɛl kɛ leader. Min jiɛk kä Bul cɛ tek kä community Bulä. No. Cuɔnɛ community Bulä cuɔnɛ jɛ kueth. Tɛ kä Bul ti kɔn in ci jiɛ la Bul ti kɔn in cam jiɛ ti kɔn in go̱o̱r kɔ ba nuɔrɛ ba kɔakɛn. Mark my word. I'm riɛrɛ mɛ cɛ la rɛ ŋä responsible kɛ jɛ ŋän den tɔaŋ. Ram mi go̱o̱r bi ŋa attack ŋä wä attack lap jɛn. Ma ji̱n gan wuɔr mi te mi ŋa attack mi attack lap den tɔaŋ. I'm very honest in my word mi lar ji̱ mɛ a ti kɔn ni cɛ search kɛ cɛ jiɛ. Bul ti kɔn tɔ Bul ti ni Bul ti tɔ cap kɛ innocent. Man mi la bap ni kɛ mi dan kan guiy ni duɔr gɔaa. Bul ti kɔn tɔ cap kɛ innocent. Bul ti cam jiɛ ti kɔn go̱r kɛ mi̱eth ti go̱r kɛ masuliya. Man a ŋuanɛ kiɛn a kɛn Bul ti kɔn ti ba nuɔr ba Bul ku lɔ bap kɛ kɛ ko ba Bul ku lɔ jiɛ kɛn. Kɔn mi canɛ Bul ku ba Bul ku jiɔ jɛ nɔn ciɛ nɛn ca bap kɛ nuɔrä ca lo̱k kɛ nuɔrä. Ca yɛ go̱r kɛ nuɔrä bia nyuɔ̱n ɛ kɔn Bul bia la̱t nɛ nyin kɔn nɔ ba kulɛ wä ci Bul ɛ ci kɛ ba duɔ̱ɔ̱m ba jɛ Bul ɛ kɛn ba kulɛ jɛ. But at this time cakɔ thuɔ̱k cakɔ nɛn cakɔ Bul cakɛ bi bap. Cakɔ thuɔ̱k cakɔ nɛn cakɔ Bul cakɛ bi bap. Kä cakɔ Lëë bi bap. Kä cakɔ Dɔk bi bap. Kä cakɔ Jɛgɛy bi bap. Kä cakɔ ni diaal thi ram bä bap kä video dee ram bä bap thil kä jɛ. The same thing amäni Jikäny nɔ, ca Jikäny bi bap, ɛ Jikäny ti kɛn ɛ no, no, no. Jikäny kɛl yi jiɛ ɔ bɛ kɛ raar yɛn kɛ jiɔk. Ɛn nɔ kä Pangak, ca ji̱ Pangak ya bi kueth. Pangak kɛl ran, Pangak ran ji̱ dhi̱i̱r ɛmɔ ci jiɛ ɔ bɛ kɛ raar yɛn kɛ jiɔk. Ran ka wäär yi jiɛ ɔ bɛ kɛ raar tɔ wali, bɛ wä kɛ jɛ, bɛ cɛl raar inath. Ran lɔ kä mɛ yi jiɛ ɔ bɛ diɛl kɛ jɛ lap jɛn, thilɛ mɛ diɛl kɛ ŋä kɛ kui̱ diɛl, wanɛ kä news. Ɛn täti pany ca warɛga gɔr ɛn walɛ mɛ ɛ wur in cɔalɛ mɛ ci ku duɔl kɛn ja̱a̱ŋ ɔ ca garɛ jiɔk wä gɔr warɛga nuɔnɛ nɛ banɛ ku tiɛ gua̱ banɛ ku dääk nuɔrä. Banɛ ɛn tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ puɔ̱nydɛ mi cɔalɛ tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ kä Bentiu banɛ jɛ go̱l a wayami banɛ jɛ go̱r banɛ jɛ ɛ kui̱ŋ rɛy diecnä. Ku ba kui̱ŋ rɛy kä thilɛ mɔyɛ ni cɛ kä ni Sudan dee wä ka̱p ni kɛn garɛ Bulä. Kɛ dee wä ka̱p ni kɛn garɛ Dɔk, kɛ dee wä ka̱p ni Jɛgɛy, kɛ dee wä ka̱p ni ji̱ Bentiu kɛ li̱w kä ci tha̱a̱ŋ South Sudan cɛ käp. Ni ji̱n mi ciɛ gui̱n nɔ ciɛ dee jiɛ wä ɛ plan ni jɛn. Ji̱ ram mi tɛr cuɔ̱ŋ mɔ ji̱n a i̱ kueŋ dee yɛ mɔ. Mɔ ku dhal ni kɛn dee ni tëë kɔn ti nɛmɛ bo̱th dhɔl ti tɛr kɛ ko̱r ni mi ka̱c ni dap. Kɛn te dee pa̱ny cɔl kɛ Malaysia ni. Bi thilɛ ji̱n ca i̱ bu cɔl Malaysia. Ɛ ji̱ puc ca i̱ bu cɔl Malaysia. Ma wur in cɔal nɛmɛ bo̱th dhɔl lɛ gat diɛ ya ko̱r tɛn kä time SPLA. Ɛ gat diɛ lɛ ci nyieny ca kɛ bɛ cɔl kɛ nan confirm. Ji̱n ca i̱ bu cɔl cäŋ kɛl ca i̱ bu gɔr cäŋ kɛl ɛ ji̱n nyagat lar kɛ kɛn tɔk kɛ nyagat ni. My friend cu rɔ met. Cɛ ca mɛ tɛm yal tɛr cuɔ̱ŋ ba kueŋ dee thil tɛr cuɔ̱ŋ kueŋ kɛ dee yɛ. Cɛ warɛga gɔr wä run ɛnɛ tɛr cuɔ̱ŋ ɛ ba ma dee yɛ ɛ kɛ ba wä ŋi̱eec kɛ ba kueŋ mɛ däni ko bɛ kɛ wä nɛ. Ko bɛ kɛ wä yuth ba na kulɛ wä nɛ kɛn. Bi garä kulɛ ŋa̱cni ɣöö ɛ kɔn tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ kɔn kä Bentiu ɛ ca kɔ nhɔk ɛ kumɛ ɛ ba kɔ moc kɛ guɔ̱r ɛ kä ba kɔ rialikä ɛ kä ba kɔ moc kɛ yio̱w bɛ kɔ mɛr yio̱w di nyin ti̱i̱t ni bɛ kɔ keth kɛn ɛ cie mi la keth kɛ cie mi la keth kɛ cow kɛ bathroom. Bɛ kɛ wä keth bɛ kɛ keth ti di nyin ti̱i̱t yio̱w di nyin ti̱i̱t bikɛ wä ayo ca yio̱w ŋun ca yio̱w ŋun yio̱w tin dolar tin bi na kulɛ wut dolar tin ca dolar ŋun ɛ kumɛ kiɛr wen cɛ kɛn kä mɛ yɛ kä mɛ ni yɛ liaak. Yɛn ni ti kɔn ba naŋ rɛy Bentiu cual tɛɛr cuɔ̱ŋ ko cɛ bul kärɔ̱diɛn. Tɛ dɔk thi̱n ti Jagɛy thi̱n dɔk ɛ duɔl kɛnɛ Jagɛy ɛ duɔl kɛnɛ ɛ ma päthdiɛn ɛ Leek ɛ duɔl kɛnɛ ɛ ma päthdiɛn ŋa̱nä kɛn duɔl kɛnɛ. So bɛ kɛ bɛ kieth kɛ cɛ rɔ kɛ cow cow rɔ kɛ la bi kieth ba rum cɔr kɛ bi thuɔ̱k. Kɔn cow ci rɛ mɛr but kɛ la cow nɛ kä bi jɛ la cow kɛ ci rɛ mɛr nyur la rum la cow kɛ nyin all day cɛ dɛ mɛ tuɔɔk. La bi kieth nɛ bɛ rum ba la ŋɔ̱ŋ kɛ ji̱ kɛn cow cɛ rɛ kɛ mɛ ci kɛ dɛ mɛ thuɔ̱k. Mi but mɛ but in kɛ bɛ rum la cɛ rɛ mɛ cow la cɛ rɛ mɛ ci ɛn puɔ̱nydu kɛ la bɛ jɛ rɛ mɛ ci kɛ dɛ mɛ thuɔ̱k cow tɔ. Kä la bän ji̱ bi tiɛɛr kɛ piny cɔr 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 cikɛ thuɔ̱k. A jɛn ta̱a̱ yio̱n ɛ kumɛ kiɛɛr. La kiɛth kɛ piny yɛr kɛ cow cɔr dɛ bikɛ thuɔ̱k. Ɛ run ci li̱w lɔr kɛ wam. Yɛn garä ti kɔn tekɛ Bentiu Bentiu ɛl kubur kɛ li̱w. Mɛ no̱o̱ŋ kɛ mɛ kɛ bi thuɔ̱k kɛ Bentiu jɛn kual jɔn news ti liɛŋ kä share jɛn video dɛ mɛmɛ ko ɛ very important for the future. For the reference future. Ɛn video lialɛ mɛ for the reference future ɛ gɔaa kɛ yɛ kɛ wä bia loc thi̱n kä bä loc thi̱n. Mi naan in kualɛ ruac kɛ ŋa lɔŋ thi̱n jɛn in ɛ wä wɛ ɛ nɛnɛ cɛ wä pek kä Bentiu kärɔadɛ. Nɛnɛ wɛrɛ ilɔkä bɛ gaa lɔkä ti kɔn in cɔalɛ White Army lɔkä bɛ kä wä go̱r bɛ kä go̱r bɛ kä jiö yɛn ba yɛ kueŋ dee yɛ bɛ warɛga nyɔk gɔ̱a̱r ŋän White Army lɔkä kɛ bä ŋuɛnɛ diaal ilɔkä kɛ bä ba kɛ bɛ kueŋ dee yɛ ba South Sudan gaŋ kɛn. Ɛ cäŋ ji̱ pay ben kɛ la plan ji̱ pay ben kɛ ja̱a̱ŋ kä wä ba nuɔr kulɛ nyɔk use kɛn against nuɔr. And then bɛ warɛga nyɔk gɔ̱a̱r bɛ gɔ̱a̱r rɛy bɛ gɔ̱a̱r kä Jikäny bɛ Jikäny jiö cam gaŋ dɔr Kiir. Ŋuɔ̱n jɛ ɛ ba kueŋ dee kɛ liw gaŋ dɔr Kiir. Cam in bä nɔ kɛ ti bɛ ti kɔn kɛn cup kä yɛn tha̱a̱ŋ nath. Jɛn ɛ ben na bɛ kä tha̱a̱ŋ nath cärɛ kɛ juey juey mi ɛ gua̱a̱k kɛl käp cup ri cärɛ kɛ Ebola mɛ ɛ kap kä Africa mɔ bɛ käp rɛy Africa mɔ bi na dial wee man America mɛ kɛ Ebola. Cɛ juey ram kɛl. Nɛnɛ bä mɛ cɛ bä kä ji̱ Bentiu kärɔ̱diɛn cɛ ŋuɛn ni cɛ biɛ kärɔ̱ wal in dial bä kä jiö lat jɛ. Ɣɔn ni jɛ mɛ bɛ gɔ̱a̱r mɛ ba nhɔk nuɔrä. Mɛ ba allow mɛ kueŋ thok nuɔrä ba ku lueth kä nuɔrä allow mɛ kueŋ thok diɛn mɛ ba nhɔk kɛn allow mɛ kueŋ thok diɛn nuɔrä mɛ. Kä allow tɛkɛ cɛ lɛl kä allow cɛ lɛl cɛ rɛ kɛ mɛ thɔl bä. Ɛ la bä cɛ kueŋ thok du bɛ wä kac ni walɛ bi ŋa̱c nɔ allow kä thɔl. Mɛ wi̱i̱ cop kueŋ jɛn ɛn tuɔɔk ni walɛ bɛ kac thɔl. Ɛ jɛn cɛ lɛl inɔ ɛn kumɛ Kiir. Bɛ jiɛɛn kä Bentiu bɛ bɛ rɛy lɔkä. I mark my word. Bɛ jiɛɛn rɛy lɔkä bɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri kɔn tekä Jikäny bɛ kä wä budä bɛ kä kueŋ dee yɛ bɛ rɛ nyɔk ben Pangak bɛ kä bɛ nyɔk jiö youth diaal kä bɛ dee yɛ. Cɛ ku thuk a jiäk yɛn diaal cɛ youth wi̱c yɛn ku jiɛ cɛ bɛ kua̱r kun kuämi yɛn ɛ bɛ kua̱r White Army kuämi yɛn ɛ kɛ cuɔrɛ but yɛn kua̱r White Army bia kään. Bɛ wee mä yɛn ɛ yɛ bɛ wee mä la käp ɛ ni rɛ bɛ wä luɛŋ bɛ na bɛ ram ɛ käp bɛ na bɛ ram ɛ käp bɛ na bɛ ram ɛ käp bɛ na ɛnɔ. Bia ŋa̱c nɔ ŋa̱c yɛ käp kɛ juey ɛ ŋa̱c yɛ mu yaran duel wal kɛ wee kɛ ŋa̱c cɛ duel wal kɛ Nairobi ŋa̱c duel wal kɛ Juba kɛ luny jɔw näk näk ɛ di̱t kɔn bɛ kɛ nyɔ näk näk ŋuanɛ. Näk ɛ cɛ thun di̱t kɔn cɛ kɛ thun mɛ dɔktor kɔn bɛ yɛn ŋuanɛ bɛ nyɔ näk nɔ te di̱n jaŋ. Bia lon te di mɛ. But kɛ next 5 years to 3 years bia ŋä bɛ jiɔ Dɛŋ Ruac kɔŋ lat kɛ na kɛ last year kɛ 6 months mɛ bia wä Dɛŋ Ruac lat di cieŋ kɛ dan ni cɛ la thuɔk ko yɛn. Lo mɛ lar kɛ yɛ kɛ lɛp nɔŋ yɛn mi yɛn kɛ waŋdun yɛn wärä. Mi lar yɛ mɛ te di panyɛ cia yɛ lin yɛn ji̱ Bentiu guɛ jɛ den tɔŋ mɛ kuan kayɛ den tɔŋ mɛ ram mɛ jiɛ den tɔŋ kuɛ na den tɔŋ lo no bä te yow den tɔŋ lo no ba gɔw den tɔŋ kɛ lo no bi nɛ riɛŋ den tɔŋ lo no ba nɛ muc kɛ yow jaŋ den tɔŋ lo no wä nɛ bä kuɛn kɛ ciek den tɔŋ lo no bä tekɛ yow. A ji̱n ɛnɔ lakin den tɔ̱a̱ŋ go̱o̱r ni wä bi gɔaa. Nɛ ni riɛm ni a ben bi nääm a gaatku. Cɛ näk ni ji̱n kärɔa ben i̱ nääm a gaatku a riɛk mɛ lär ɛn jaŋɛ. Mɛ lär kɛ Santino Dɛŋ Wuɔlɛ ben i̱ nääm a gaatku. Kä bɛ kä ka nuɔrä ɛ capɛ mɛ wä ji̱n ɛ lɛl kɛ nɛ ɛ kä lɛl mɛn bɛ kɛ nɛ ŋuan mi tuilä. Bɛ ka nuɔrä tekä Jubɛ bɛ ka rä Pangak bɛ ka gar ji̱ bɛ gar ji̱ dhirɛ bɛ gar gan wäär bɛ ka gar thiaŋ bɛ ka gar len bɛ ka gar bulä bɛ ka kɛn thuk duël kɔn diaal kä county ni kɔn ti 16 bɛ ka kɛ. Cɔl rɔ thiathin ma dee na. Cɛ bä kɛ jaŋ mɛn ɛ kuoth ɛ nɛn bä te pany wä ba ni ilɛl ni cɛ bä kɛ jaŋ cuɔr ɛ but ɛ jaŋ kɛ gar te kä Jubɛ. Ko ca jiɛ bɛ jɛ puɔ̱nydiɛn ɛn ɣöö cap ca guɔ̱ɔ̱r ni White Army kɛn kɛ cap ci cap da̱k kɛ kɛ. Ca guic ki cap yɛ da̱k kɛ kɛ. Cakɛ bi nhɔk jaŋ bi jaŋ bɛ kɛ na liɛŋ nyɔa jɛ liɛŋ wä lar yɛ mɛ kä news. Garɛ ca guic kɛn ca ba kɛ lo̱ jaŋ. Garɛ ciɛr kɛ ciek mi ca kuën ciek. Kuɛ ciek mi ca kuën ciek kɛ wur mi ciek ɛ da̱k. Kɛ wur mi go̱r ciek ɛ da̱k jɛn ciek garɛ. Wur mi go̱r ciek ku da̱k. Mi go̱r ciek ku wä bɛ da̱k cɛ cum na kɛ cia cum stand down bɛ da̱k. La nuɔ̱ni bi yɛrɛ mɛmɛ. Nuɔ̱ni yɛ bi nuɔ̱n bi nuɔ̱n ko̱n da̱k ciek easy bi nuɔ̱n bɛ wi̱cu lɛn thi̱n. Ko̱ te ti ŋuan di cari ti kiri expect mi dan däk bä tuɔɔk ciek nu kä cikɛ tuɔɔk. Kä ciek mi par jɛ däk lɔɔrä bä la nuɔ̱n kɛ kui̱ mi däk jɛ. The same kɛn garä ko̱ bakɛ ji̱ da̱k jaŋ bakɛ divorce jaŋ. Ca guiyɛ kɛn thi gua̱a̱ bikɛ mi̱thin. Ca guic kɛn carɛ bi luäŋ kɛ ja̱ŋ däk kɛ puc ci luɔ̱mdiɛn kɛ da̱k ja̱ŋ cɛ da̱k. Ɛ gi relationship diɛn kɛ ja̱ŋ cɛ da̱k. Friendship diɛn kɛ ja̱ŋ cɛ da̱k. Ɛ luɔ̱m I love you cɛ da̱k kɛ ja̱ŋ ci ja̱ŋ kɛ jiɔ we don't love you anymore mi cia nuɔ̱ɔ̱rä mi cia kɛ kɛ lät capkiɛn we don't love you anymore cakɔ yɛ nhɔk. Ɛn täätɛ pɛny kɛ go̱r kɛ da̱k kɛ kɛn kɛ ja̱ŋ. Ca ca̱p nyɔk no̱o̱ŋ kɛn garɛ ba kɔn da̱a̱ ja̱ŋ garɛ, garɛ ban da̱k kɛ ja̱ŋ garɛ, garɛ kɔn ba kɔn divorce ɛ ja̱ŋ garɛ, garɛ ba kɔn divorce ɛ ja̱ŋ garɛ ban kulɛ wä ni kɛ wa kɔn wä da̱a̱ ja̱ŋ kɛ ja̱ŋ kɛ jɛn wur in gɔaa nan in cam ni duɔth kɛ kɛ la̱t nɛ kɛ canɛ ku da̱k kɛ nɛ kɔn ban kulɛ wä ni kɛ ku la nyuur kɛ rɔ yɛn ba garɛ kɔn garɛ mɛ yan ku da̱k nɛ kɔn nɛ cɛ ci ca ban kulɛ wä ni kɛ cap ca kɛ naŋ ɛ. Ca kɛ naŋ ɛ garɛ, ca kɛ naŋ ɛ group, ca kɛ naŋ ɛ opposition nɛ. Banɛ ku lɛl di kɔn i̱ ta̱n rɛy ti kä ti can ti naath. Ɛ jɛn kulɛ ben kä kɛ wun ni tuɔk, plan mɛ ba wo, ɛ ba ŋuɛnɛ. Kɛ ŋuɛnɛ ca kɛ lo̱ ŋuɛnɛ kɛn. Ca plan mɛ ba kulɛ go̱o̱r ni ŋuɛnɛ kɛn ca kulɛ rial kä kɛn. Plan mɛ ba go̱o̱r ŋuɛnɛ ca kulɛ rial kä kɛn. Wä ba ŋuɛnɛ ba kɛ mɛr cien mi la mɛr kɛ ran kɛ jɛ badɛ cie yɛn ŋuɛnɛ. Mɛr kɛ ni cien mi la mɛr kɛ jɛ badɛ kɛ rɛy. Kɛ ɣöö garɛ ci luɔmdiɛn cɛ da̱k kɛ ja̱ŋ. Garɛ luɔmdiɛn cɛ da̱k kɛ ja̱ŋ. Garɛ luɔmdiɛn cɛ da̱k kɛ ja̱ŋ. So ka̱n ja̱ŋ guiyɛ ni wä duɔ̱p inan dee jiö nɛ ŋuan dual kɛ kɛ wä mi wee wä la opposition nɛ bek idea kɛ wä nɛ ba garɛ ti kɔn ca yɛn bakɛ ji̱ loc mi wä a jiö kɛn thikɛ luɔt. Thikɛ faidɛ. Gar ti kɔn te, gar ti kɔn te luaak kɛn te faidɛ. Ba gar ku luny ca go̱r kɛn. Jiök ja̱ŋ kɔn bä ŋuɔt takɛ faidɛ. Kulɛ nyukä mi kɛ gar banɛ ja̱ŋ kulɛ kɔn binɛ di. Ɛn ɣöö banɛ jiök kɔn ŋuɔt kɔ kɛ luɔm ti gɔw. Banɛ ja̱ŋ kɔn binɛ di. Ko banɛ jɛ jiök bɛ jiök ŋän Par Kuɔl ŋuɔt ɛŋä luɔm mɛ gɔaa. Kä bɛ jiök ŋän Do̱l Gatkuɔth ŋuɔt ɛŋä luɔm mɛ gɔaa. Kä bɛ jiök ŋän Wur Yal Tut Kɛw ŋuɔt ɛŋä luɔm mɛ gɔaa. Kä bɛ jiök ŋän Wur Yal Ŋuɔt Mɛ Pi̱i̱ ŋuɔt ɛŋä luɔm mɛ gɔaa. Kä bɛ jiök ŋän Wur in cɔal ɛ Riɛk Ga̱a̱c Kok ŋuɔt ɛŋä luɔm mɛ gɔaa. Kä bɛ jiök ŋän Wur Yal ɛ Kun Puɔ̱c ŋuɔt ɛŋä luɔm mɛ gɔaa. Banɛ jɛ lɛli banɛ ja̱ŋ kulɛ jiök kɔn luɔm ti gɔw. That's jɛn tekɛ thi̱n te dee pany. Ko ba rɔ proof. Ca tuɔɔk kɛn di cɛy ni thalɛ kɛn dee kɛ thal dhor ja̱a̱n ca kɛ lo̱c ja̱ŋ. Ca tuɔɔk kɛn di Madit ni thalɛ kɛn Madit Hilbert ca kɛ lo̱c ja̱ŋ. Ca tuɔɔk kɛn ba bi cɔal ɛ Caster ba thalɛ kɛn ca kɛ lo̱c ja̱ŋ. Ca tuɔɔk kɛn ko kɛ luɔm. Ca tuɔɔk kɛn nɛ ba mi cɔal ɛ cɛy ɛ ba thalɛ kɛn ca kɛ lo̱c ja̱ŋ. Ca tuɔɔk kɛn ba jo̱o̱c camɛ kɛn ca kɛ lo̱c ja̱ŋ. Ca tuɔɔk kɛn ba Kuɔl Manyaŋ nyuɔth ɣöö dee thɔl camɛ kɛn ca kɛ lo̱c ja̱ŋ. So garɛ cɛ wi̱c jiɛn wee dhup ɛ kɛn nyin jiäk diaal ba kɛ lɛr ca kɛ lo̱c ja̱ŋ thi̱n. Ci ku wee kɔn kɔanɛ kɛ ɛn ŋuan nuɔrä. Kɔanɛ kɛ ŋuan nuɔrä. Bi ja̱ŋ bi kɔn kulɛ nhɔk. Te dee pany kɔakɛ ni gaar kɔakɛ ni gaar dee kɛn. Kɛ wee ba kulɛ nhɔk ja̱ŋ. Muɔ̱yɛ ŋä kɛ thäm. Muɔ̱yɛ ŋä kɛ thäm. Kɔakɛ ni gaar dee kɛn. Kɛ wee ba kulɛ nhɔk ja̱ŋ. Kɔakɛ ko ca ɣɔn kɛ kɔn nyiet mi dala wa nyierɛ bi ja̱ŋ jɔ gar mar ŋän ta nyaadä mi gɔaa mi beautiful. Kä jɛn kui̱ ni wun mi yië naŋ te di pany ciɛ wä tɔ̱a̱c kä yi̱ŋ moc kɛ 10,000. Gar mar dee den kula mäth ti gɔw. Ɛ nyam mi gɔaa ni jɛn cäŋ ar nyaadä tëë cäŋ nyaadä mar tëë cäŋ kɛ nya waydä tëë cäŋ jɛn ni jɛn kui̱ wun ji̱n riɛw jɔl ji̱n ja̱ŋ mi bi ja̱ŋ jɔ okay, okay. Kala bi moc kɛ 10,000 bi no̱ŋ nyaadä mor ɛ bɛ no̱ŋ nyaadä mar nyaadu bi ŋu thop kä mɛ nyier nyiɛkiɛn. Thop raan kɛ ma ciekɛ. Wala ciek mi nan cä ŋar wala ji̱n ja̱ŋ mi yiŋ moc kɛ, ji̱n wur ja̱ŋ mi yiŋ moc kɛ 5,000 te di pany, jɛn luɔr yɛn di noŋ ciek pany di noŋ ji̱ riɛ bi lom. Kä jɛn ciek gɔaa lɔŋ jɛn cä kakɔ tan ti tawɛ 3 man kakɔ tɔy. Jɛn luɔr pany di noŋ ji̱ riɛ bi lom. Ɛ mi lɛl kɛ nɔ kä Jubɛ, ɛ gar ɛ Jubɛ. Ɛn wä ran ciek thop. Kɛ wä ba moc kɛ yio̱w ja̱ŋ. So thop ran nyaadɛ kɛ wä ba moc kɛ yio̱w ja̱ŋ. Thop ran nyaadɛ man kɛ wä ba moc. Ci ku thuɔ̱ɔ̱n tɔ̱tɔ̱. Cɛ ku thuɔ̱ɔ̱n ɛn gem ya ŋa̱c kɛn ja̱ŋ ca kɛ thuɔ̱ɔ̱n nyiɛkiɛn ma män kiɛn ca kɛ thuɔ̱ɔ̱n ja̱ŋ kɔr. Ca kɛ dee ja̱ŋ kɔr cikɛ thuɔ̱ɔ̱n. Te ri pany ci ku ben kä ɣöö nɛnɛ ba ku kɔanɛ pany yɛn ŋuɛnɛ. Ba wä kɔanɛ pua̱nykiɛn ba kɛ cɔl ba tɛɛr ba wä tɛɛr cuɔk nhɔk wä bɛ wä ko̱r rɛy lɔkä nhɔk wä bɛ wä ko̱r rɛy Pangak nhɔk wä bɛ wä ko̱r gui̱ mɛnɛ ba rɔ nyɔk ɣec ji̱ Pangak cikɛ wee ca cuɔr kɔ lɛ nuŋ, tɛɛr cuɔk ni kɛ Bentiu kɔn ba la dee kɔn kɔn bakɔ ben kä kumɛ bä ba rɔ ku gaŋ. Bi nɛ ku tekɛ dee ci nyi̱i̱ŋ kɛ rɔ̱diɛn. Bi nɛ ku la jɛ bi nyi̱i̱ŋ ji̱ cien jɛ bi nyi̱i̱ŋ ji̱ cien diɛn nɔ jɛ lɛ rɛn nɔ divide the rules. A jɛn bä kä kɔn jɛn ben yɛn wä liɛŋ a jɛ ba share jɛn video mɛ very important. Video mɛ ɛmɛ bi kɔn da mɛnɛ raar. Ɛn video mɛ mɛ karɛ jɛ rial kä gɔaa ti lat yɛ ti kä wä wi̱i̱dun ŋot de tanɛ kɛ riɛk. Mɔ yɛn kɛ tham. Mɔ yɛn kɛ tham. Ŋot tanɛ kɛ riɛk mɛ karɛ kɛ rial kä ti lat yɛ ti. Mɛ kanɛ car thin ɛ gɔaa kɔn ji̱ raar mɛnɛ kɔn ji̱ rɛy. As a Nuer community kä diaspora, as a Nuer community kɛ liw kä Canada kä Australia kä US, kä Europe. Mɛ kanɛ car ɛ gɔaa kä dhɔr banɛ jɛ luä. Dhɔr jɛn ɛ ŋa̱r kɛ ŋa̱r ɛ ga̱r ni dhɔr kɔakɛ jɛ ga̱r. Banɛ thi dhɔr. Banɛ thi dhɔr kä South Sudan kɔn Nuɔrä mi can ni carɛ carɛ gɔaa banɛ thi dhɔr. Ko ca ŋa̱c kɛn Nuɔr kɛ liw cɛ ŋɛɛny cɛ wee solution ni bi na dak kɛ ja̱ŋ ca ŋa̱c kɛn. Jɛn kual wä kɔn ni ŋuɛnɛ mi ko ŋuɛr cɛ ci ŋuɛnɛ ci rɔ jɛn jiɛ kä ŋuɛr jɛn thir luaa. Yɛn ŋuɛn liɛŋ ŋä gɔaa ŋuɛr jɛn thir luaa. Ŋuɛrɛ jɛn käp cieŋ cuɔ̱ŋ. Ŋuɛrɛ jɛn gaŋ cieŋ. Ba kulɛ jiɔ ram mi di̱i̱t lɛl mɛ, lɛl mɛ, lɛl mɛ, lɛl mɛ. A jɛn ta̱a̱ tëkä. Mi wiaa rɔ kɔa cia kɔa ma gaatkun. Ku but a pa̱ny mɛ ji̱n ŋuɛt a ŋot i̱ buɔ̱m di̱t i̱ wuut i̱ jalɛ. Gaatku kɛ gaat dämuɔɔr cikɛ kɔa. Mɔ ɛn kɛ thäm. Gaatku gaat dämuɔɔr cikɛ kɔa. Mi wi̱i̱ nhɔk bi wä kä ja̱ŋ, bi wä la ni lär ja̱ŋ, bi wä gaŋ ni ja̱ŋ, bi gaŋ ni duɔ̱ɔ̱p Warap, bi gaŋ ni wä ci ja̱ŋ bi wä bar ci nuɔr. Sorry, te ram cieŋ cɔl, malish. Te ram cieŋ cɔl. Cɛ video lɛ gak kɔ mi cikɛ yuar rɛy kɔn. Ɛ cɛ la gɔaa. Dhɔr cɔal Israel mɛ cuŋ ɛmɛ. Cuŋ ɛ kɛ nɛy da̱ŋ bädäk. Nɛy da̱ŋ bädäk ŋuan ŋuan nɛ wä ci tetdä ŋuan ŋuan nɛ nɛ. Nɛy da̱ŋ bädäk ɛ kɛn ci Israel jɔɔc kɛ kɛn. Nɛy da̱ŋ bädäk. Mi kɛ nyuurɛ ri luɔk carɛ kɛn luɔk thurɛ kɛn Israel derɛ gɔaa di. Kä ŋu ba rɛl kɛn ba dhɔr in kulɛ ji̱ thikɛ dhɔr ni da̱ŋ bädäk thilɛ mi yal Israel. Ni nanɛ Palestine kɛɛliw thilɛ mi yal Israel. Kɛ history duŋ Israel ni da̱ŋ bädäk. Ɛ kɛn ɛ ci nyuur ni da̱ŋ bädäk diaal cikɛ bä la kua̱r kɛ diaal ni da̱ŋ bädäk ti nyuur. Tuk dɛ bɛcɛ. Kɛ decision mi kiri mak ji̱n guandɛ. Jiɛk cuɔ kɔn la mobilization cɛ mi lɛ kɔn mobilization. The first step la kɔaŋ lɛl ni ti tekɛ riɛl la kɔn kɔn la mobilization bi kɔn ro̱ŋ lɔc nath. Ɛn te na kɛ riɛl. The first step la kɔaŋ lɛl jɛ a mobilization kɔ bɛ ro̱ŋ lɔc nath. Ni bia na kulɛ jiɛn kɔn nhɔakɛ jɛ kɛn kä bia advisor kulɛ jiɛn rɛy nath. Ciɛ ŋän mɛ tuɔɔdɛ jɛ mɛ ɛ wä nuɔrä bi gɔw ɛ wä ba advisor jiɛn rɛy nath. Ni ti ŋɔ wun ti di̱t ti kɔn ba na lueek kɛn kä ba na la thuɔ̱k cäŋ mɛ dee la rɛ jiɛk ba kɔn lueek ni nɛ jiɛk mi dan jɛ kɔn tuɔɔn ni jiɛk kɛ kɔ bɛ ji̱ tuɔɔrɛ idan. Bi ram mɛ jiɛ bi ɛn mi ri bi ŋa̱cnɛ wänɛ ba ben kä ji̱ bɛ jiɛ wala lär yɛn mɛ jiɛ kɛ cia kɔ cia rɔ liŋ cia mɛ gɔal lär yɛn yɛ bi jiɛ bi jiɛ bä nɛ rɛ diɛn bi ɛn mi ri bi ku jiɛ. After ci mobilization ci lɛl bi raan du ŋa̱c kä bi gua̱n tɛ̈r du ŋa̱c. It's not easy. Mobilization cɛ easy, mobilization ba lɛl na ba mobilization lɛl jɛ Galuk, lɛl jɛ Nyandɔw, lɛl jɛ Cieŋ Nɔa, lɛl jɛ Cieŋ Kuɔth, lɛl kɛ jɛ Manuɔrɛ diaal, lɛl kɛ jɛ Thar jɛ Liey. Ɛn an mobilization kɛ liw lɛl jɛ Nyɛrɛ ti, lɛl jɛ Nyɛrɛ warriors ni. Ɛn nan cɛ easy. Guic yi jɛ ji̱n cɛ rɛ mɛ easy mobilization. Kɛ ba rɔ ŋa̱c. Ɛ wä ŋam nhɔk nuɔɔr kä ŋam ci nuɔɔr nhɔk. Ɛ ŋam nhɔk ni position kä ŋam ci position nhɔk. Ɛ ŋam nhɔk ni mi̱eth mi dee rɔɔdɛ kɔak kɛ mi̱eth. Ɛ ŋam ci rɔɔdɛ kɔak, ɛ ŋam dee ciendɛ kɔak mi dee ciekɛ kɔak kɛ ram ci ciekɛ dee kɔak kɛ ram mi dee bikɛ ji̱ bɛ banɛ kɛ ŋa̱c. A thɛ canɛ kɛ ŋa̱c bi na kuulɛ dee diɛn. Dhɔr ciɛ la kap na diɛn nhial. Dhɔr ciɛ lɛ na diɛn. Dhɔr lɛ ni dial lɔ jiɛn dɔŋ group mi lɔ jiɛn dɔŋ nɛ nɛ ba kɔn lɛr ba lɛr kɛn ba kul ca guur na. Nɛ ɣɔk mi tɛth kɛ piny ci a tɛth piny dial ɣɔk dial piny kɛ cäŋ kɛl ci kɛ ra thok luak kɛn dial kɛl bi kɛ ra thok luak kɛn dial ɣɔk diɛ tol kɛn luak gɔ. La kɛn kɛ ra kɛl kɛl bi yaŋ mɛ yaŋ mɛ gueny bi yaŋ mɛ gueny bi yaŋ mɛ käny bi yaŋ mɛ wä raar bi yaŋ mɛ ka̱a̱c raar mɛ nɔ ci bi raar ɣɔk dial rɛy luak. Ci la ril kɛ ra kɛn dial ɣɔk dial rɛy luak da mar luak. Kɔn diaal lan duɔ̱ɔ̱r kɔn diaal. Canɛ jɛ lär nɛnɛ kɔn ɛ guɛy nɛ jɛ wun nɛnɛ wan lan jɛ kɛl kɛl. Ba nɛr kulɛ mat. Mänɛ wä diɛ luaak ɣɔk la wä kɛl kɛl mänɛ cikɛ thom ni a luaak gä. Mänɛ pɛlɛn wä rɛ kɛl kɛl ɛn wä mi läti lar kɛ jɛ na kɛl kɛl ba kulɛ ca guur tha̱a̱ŋ nath la tɛm la bo̱o̱th kɛ naath kä duɔ̱ɔ̱r bi na kulɛ wä thi̱n.